moa aiza promotion jiaby ny ato e tamty toeragna ty zalahy hatsarovy tantara efa lasa voalohany tsiry am fitiavagna mbola zaza ta million 2000 zaho tsisy rahay disons taty aorina managnandragna edy zaho comment faire molatsy nisy telefony somary sasatrasatra soratry antaratasy zegny fandefasagna hafatra zegny termana fa tsy mamalagna amizao haiko fa agnatin'ny fahasalamagna tsara anao amizao Camila Valente sy misy amboniny zegny gango masoko ndraiky tsy nahita valovatry ny fono regny edy ilainanjengny tamy chocolat zay ndraiky lasy écrivain nazy mivaly izy mena koatra omby tsy pare nazy ny zaza va izy o vody olo mega oke zegny termana fa tsy mamalagna amizao mifanoritra efa fatatra mo ihany Camila Valente génération raka samy nagnano minage dady ilaina piasa chocolat mihina resaka antaratasy nazo ny génération